kemana ini, ha? Ya, mau kemana ke Ustadz? Kan kita mau berpetualang juga, Ustadz. Ya nggak, Man? Iya, masa si Sobri doang sih yang seru? Ih, teman-teman, sungguh Sobri menang banyak. Iya, Ustazah Incis Lia udah bawa koper. Jadi kalau butuh-butuh apa-apa nih kan, tinggal buka kopernya, ambil deh semuanya aja. Ada loh. Ada semua Incis? Ada. Amalia, kan kita ini kan mau berpetualang. Kenapa kau itu kayak mau pindahan kontrakan saja? Pakai bobok koper. Udah. Kopar. Kompor sekalian meleduk lagi. Dengerin ya. Ini tuh kondisinya, itu Haikal, Asun, Ismail keluar dari pondok mencari Pak D atau Pak Le-nya Ismail. Nah, ini Ustadz sama Ustazah itu sekarang mau keluar mau cari mereka. Kalau kalian ikut bawa tas koper begini, ujung-ujungnya piknik, upik, tau nggak? Bawa gituan lagi. Tunggu. Ustazah punya ide. Gimana kalau kita semua ini belajar di luar, Ustaz? Jadi kita sekalian pada beralam. Gimana, setuju? Iya, benar, Ustazah. Gimana, setuju, Ustaz? Ke penghulu, setuju? Sudah bisa. Ustaz. Ya kalau yang ngomong Ustazah Nuyuy, Ustadz Musa ya aja dah. Capek banget, tidak lelah ya Allah. Ya Allah. Sama. Berat banget. Aduh. Maaf, udah nggak konsen. Aduh. Mau pingsan. Padahal sini kenapa sih? Sini. Waduh, Iwam. Lah, Pak Narji, kok di perutnya Bang Narji ada kayak konser gitu ya? Ya, Pak Narji, kok di perutnya Pak Narji kayak ada beduk takbilan ya? Itu tandanya saya lapar. Saya mau pingsan.